He will not stay. No, he will not stay. Yahweh, Jesus is rising. Our Lord is rising from the grave there. Our Lord is rising. Yahweh, Jesus is rising. Now he lives again. Yes, he lives again. Hosanna, he comes in the form of a man. Jehovah the great, God of Abraham. He lives just to die for our sin. He rose from the grave. He lives again. He rose from the grave. He lives again. He rose in our house. Hallelujah. Hallelujah. He lives again. Our Lord lives Dumelang metswalle ya ka. Ke le dumedisa ka lebitso le letlelang Moloko Jesu. Amen. Atamelang. Ke nako yane ya thuto ya lona. Atamelang he. Me he. Tate Modimo a tsebe ho lefa ditaba tsa letsatsi la kajeno. Le tle le tsebe hore le di tsebe le di utlwisise. Mme le di bolelle ba bang hobane fankgedi ena e Ntate Modimo a reng ke a holoka e tlameha e fihlelle le ho bana ba bang ba senang monyetla wa ho utlwa ditaba tsena jwalo ka lona. E bang le mme Malehlwenya he ha lefa ditaba. Amen. La morena rona Jesu Christi. Amen. Ke re ho lona happy Sabbath, beautiful boys and girls. Ke nna mme Malehlwenya Nkgasi ya hlahang ka lekgibe ka kwana he. Ke tlile ho tla le phetela pale letsatsing la kajeno. Ha re qaleng ka ho etsa thapelo. Jehova Modimo wa rona ntate ya halalelang. Re a leboha hobane letsatsing la kajeno le letle la Sabata o re tsositse diphateng tsa rona. Wa re fa phefumoloho ya hao e ntjha, mme ke rona bana morena re dutse maotong a hao morena Jesu. Re tlo mamela dipale tsa hao tse monate, dipale tse tswang ka Bibeleng. Hlonolofatsa bana, hlonolofatsa le bohle batlang ho mamela pale lebitso le letle la morena Jesu Kriste. Amen. Ha ke le boleleng he hore kajeno ditaba tseo ke tlo le phetela tsona di hlaha ka hare ho Bibele ka mo. Bukeng e feng? Bukeng e bitswang Marena a pele, First Kings. Ke moo re tlo bala teng ditaba tsa rona tse ke tlo le qoqela tsona. Ke kgaolo ya 18. Empa ka go kgaolo eo ke lo qala ho le phetela ditaba tse hlahang temaneng ya 18 to 46. E le hore batswadi ba tle ba le bale ditaba tsena le ba sennetse ba ho bala le tle le di bale ha monate he. Ditaba tse sehloho sa tsona se re Modimo ke yena ya matla ohle. Se reng? Modimo ke yena ya matla ohle. Ditaba tsa rona di tlo bua ka moprofeta Elia kapo Elijah. Okay, ha ke le phetele mona fela hore nakong eno ya kgale ha setjhaba sa Israel se nentse se phela mona lefatsheng, ho na le nako yeo se ileng sa furalla
Modimo. Setjhaba sa Israele, setjhaba sa Modimo se ile sa furalla Morena Modimo, ya ba ba rapela modingwana wa bohata ya neng a bitswa Bale. Setjhaba sa Modimo ya ba jwale se qala ho phela ka tsela e fosahetseng. Ho thwe Bale eo e ne e le modingwana eo ba neng ba iketseditse yena, jwale a bile a na le baprofeta ba hae ba ngata fela. Jwale ho thwe ka nako ena he, baprofeta ba Modimo o phelang ba ne ba bolauwe ka bongata. Empa ya ba ho sala moprofeta eno a le mong ya bitswang moprofeta Elia. Ya ba Morena Modimo o sireletsa bophelo ba hae, ya ba ebile wa mo pata kwana mahaheng kwana dithabeng kwana hore ba tle se ke ba mo bolaya. Ha ntse a mo patile ka mono he, ya ba o mo fa dijo, ya ba o mo fa le metsi. Hele, e hona mo fa dijo jwang? Ke mang a tsebang? Ho thona romella nonyana e ya enkile bohobe, e ya enkile nama, letsatsi le leng le le leng. Every morning e fihla e mo fa dijo, mantsibuya hape e fihla e mo fa dijo. Metsi ona ho thona na le sediba haufi le mono. So moprofeta o dutse mono batsatsi a ntse a feptjwa ke nonyana ena hobane e ne le Modimo a neng a etsa jwalo. Jwale taba ya rona ke ena he bana baka. Ho thwe ya ba ka letsatsi le leng Ntate Modimo o tla ho moprofeta a fihla mo bolella a re, ke tlo batla jwale kgetlong lena o tsamaye o ya mane setjhabeng sa Israele, o kopane le morena e leng Morena Akabe ye neng le yena ya busang setjhaba sa Israele. O mo bolelle hore ka lebaka la hobane e se le dilemo tse 3 jwale lefatshe le aparetswe ke tlala, lefatshe le sena pula e sane ho hang, didiba di tjhele, dipompo di tjhele, dinoka di tjhele. Hobane Ntate Modimo o ne a tseba hobane bana ba Israele ka lebaka la ho mo furalla ba etsa diketso tse sa nepahalang, ya ba o ba tima pula, ya ba o ba tima metsi, a hlile a batla ho ba ruta lesson. So ho thwe ya ba Modimo he o roma moprofeta Elijah re potlaka ka pele he o lo bolella Morena Akabe mane hore ka nako ena yeo ba furaletseng ditaba tsa ka le ditaelo tsa ka, ke tlo nesa pula, ke tlatla ke nesa pula ka mora dilemo tse 3. Empa hona jwale ke batla setjhaba sena se tle se rutehe, ba tsebe hore na yeo e le Modimo ke mang, ha e le nna e le Bale. Ya ba mo fa ditaelo a re o ba bolelle hore le tsamahe kaofela setjhaba kaofela le baprofeta ba Bale kaofela, baprofeta ba Bale ba ne ba le 450, le ye ka hodima thaba ka mane le lo etsa di-altare, le etse dihlabelo. Ya ba moprofeta wa tsamaya moprofeta Elia a fihla a bolella Morena Akabe ditaba tsena. Morena Akabe a re ho lokile, a re ha ho nkwa patsi ho nyoloelwe ka hodimo ho thaba yane ya Karmele, o di bitswa la thaba ne le thaba e bitswang Karmele he, re ilo itukisetsang ho etsa dihlabelo. Ya ba moprofeta Elia he le yena wa nyoloa, yena le hopolo ona le jwang a le mong fela e le yena setseng a le mong le moprofeta wa Modimo. Ba tsamaya he, ha ba fihla ka hodima thaba, ya ba moprofeta Elia o re ha o qale lona Morena Akabe, ha o qale baprofeta ba hao ba behe dipatsi, ba hlabe dipholo tse 2, diphoofolo tse 2 he dikgomo, ha ba qeta ba di etse dikotwana ba di behe hodima altare, re tle re bone hore na Modimo wa lona, moprofeta wa lona yeo le motshepang e leng Bale, na o tla tjhesa sehlabelo na. Ba kena tseleng ba etsa jwalo, ba fihla ba hlaba dipholo, ba fihla ba di kgaola dikoto, ba di beha hodima patsi. O tsebe ba ne ba le 450 baprofeta bana ba etsang mosebetsi, ba etsa ka pele itse ha ba qeta ya ba pota jwale, kapo ba ne ba khumame, kapo ba ne ba bina ba hweletsa, ba ntse ba re Modimo wa rona Bale eo re mo tshepang, tjhesa sehlabelo sena. Ba pheta ya ba moprofeta Elia o ba shebeletse, ya ba ha ona sehlabelo se tjhang, a re hweletsang haholo. Mohlomong moprofeta ena wa lona o robetse, modingwana ena wa lona ke a kgola o robeletse, kapa o lo tsoma o itsamaile, hweletsang haholo a tla utlwe.
ao ba hweletsa ho thola ba itlhaba le ka dithipa mmeleng mona ba intsha madi ba ikutlwisa bohloko ya ba hona sehlabelo se tjhang ya ba moprofeta Elia go okay le qetile ho lokile he ke nna jwale ya ba le yena o etsa ka tsela e tshwanang a etsa sehlabelo sa hae a hlaba dipholo tsa hae le yena a di beha hodima a le tare mono ya ba o go ho bona ke kopa le ke le kge metsi ka dinkgo le tshele a le tare ena ka metsi patsi tsena kaofela mona ho be metsi ba tsamaya lekgetlo la pele ba tshela metsi a re tsamayang la bobedi ba tsamaya la bobedi ba kga metsi ba tshela hodima dipatsi mona jowe na di tlo tuka di le metsi ho thwe a re e yang hape lekgetlo la boraro a re ke batla ho tla le bontsha hore Jehova Modimo ke yena ya nang le matla ohle okay itse ba qeta ho etsa jwalo ho thwe ya ba o khuma mafatshe o a rapela ha re fihla mo no temaneng ya ke temana ya 44 ho thwe ya ba he o a rapela a re Jehova Modimo ya phelang a re Modimo wa Abrahama Modimo wa Isaka Modimo wa Jakobo morena ke kopa o tshise sehlabelo sena ka lebitso la Jesu Kriste amen ha qeta ho tshwa fela hang mollo wa theoha lehodimong wa tshisa sehlabelo sena sa hae ho thwe batho ba makala ba bang ba opa diatla ba re Jehova Modimo o na le matla ohle Jehova Modimo ke yena ya nang le matla ohle ho thwe ba bang ba qala ho sokoloela ho Jehova Modimo ba tlohella bale ba qala ho bona hore Modimo o phela ka ho sa feleng ya ba setjhaba se a khutla ka hodima thaba ho ntse ho qoqwa fela ho ntse ho thwe Jehova ke yena Modimo ya phelang ya ba bale ya ne o ba mo rapelang hana matla ho etsa letho bana ba le bohle ba shebeletseng program ena ha hona mo matla a kollang teng ntle le ho Jehova Modimo ha re mo tshepeng ka mehla yohle ha re khumameng fatshe ha re na le maima hobane o re etsetsa tse kgolo Modimo wa rona o fetisa dintho tsohle ha re lahle medingwana eo re ikwetletseng yona re ke ya re fa bophelo Jehova ha ebe yena Modimo ya phelang maphelong a rona ha re kwa le nthuto ka thapelo Modimo ntate o a halalela ka mehla le kana go ena jolo morena bophelo bo tswa ho wena bophelo ke wena e re itshepela wena ka mehla le mehla Modimo ka lokileng re tlohelle medingwana ya leshano medingwana ya bohata empa re tshepe wena ka mehla re ya leboa re nolofatsa tsohle ka Kristo moloki amen bye bye he bana ke shole ithutile ditaba tse monate ke a leboa amen